hujan guys. Tunggu udah punya video. Pas kemarin bikin. Kemarin bikin katanya gua lagi lu. Enggak, bukan. Kucing. Gagal itu mah gagal, lu jangan lu. Kucing. Gua kagak ada niatan itu. Gua lagi iseng-iseng. Tadi dong lu. Gimana? Itu. Ya tadi gua antar dulu. Ngampus nih gua sengaja tuh dari tadi lagi diem Ben. Perutnya gendut. Pas gua manggil lu brus langsung 3 jari. 3 jari mau kecil lah. Taruh. Oh iya. Dia kan bulat, dia kan bulat. Iya sedikit loh. Itu dari atas 3 jari. Jemur kali ini gagal. Kasar juga nih hujan. Madepnya jangan ke situ. Ini udah gua upload. 30 Atau enggak lah, beda lah. Beda lah. Sama Kan kalau gua mah ada sambil ngobrol, nggak hujan doang. Nggak suara hujan doang, ada orang ngobrol. Kalau gua hujannya halus. Kalau ini mah udah kelihatan tuh tetesannya. Beda layar, beda layar. Kalau drone-nya sama. Madepnya begini persis. Iya, atau mejanya juga ini. Iya, gua mau taruh di sini, Pan. Madepnya ke sono nih. Kita dalam lihat. Yang penting bukan upload, sebabnya kan beda perekaman, beda video lagi. Kasar banget hujannya ya. Wah, ini kasar cakep lu kok. Kasar tuh. Elektra. Enggak bisa gelap kalau hujan. Gelap. Buat model nih. Ada sinematiknya, kalau di bluetoothin dibarengin nanti videonya sinematik, bisa di fokusnya ya fokusnya beda sama maksudnya sama bawaan HP, fokusnya beda dia. Kameranya berarti di link itu. Kameranya tetap di sini, tapi ini penggeraknya itu doang beda. Sama sensor maksudnya sensor wajah, misalkan kita opening, jadi kita gerak dia ikut. Set ngagiah bahwa itu macul. Buat mana? Ini judulnya ini Ben, hujan angin ya, hujan angin. Hujan badai. Hujan badai. Pak, anginnya kurang sih. Kalau memang bagus mah enaknya tuh di situ tuh di bawah lampu terakhir tuh tengah tuh. Madepnya ke sono no. Dapat gua lagi waktu pagi-pagi main burung. Nah, segini nih tuh terang tuh. Ada di Jumben, oh baru kelihatan tuh anginnya. Bisa ini awasin nih. Jari, Naikin dikit. nggak kelihatan pon. Pisangnya tuh pengen. Naikin dikit aja dah. Banyak, gua antar guys ya.
habis Ben, gak seru. Tanya habis ya. Angin. Angin. Banyak. Jadi kelihatan dong. Nggak kayak badai teh ya.